De acuerdo a las guías ARIA, la rinitis alérgica se puede definir como un trastorno sintomático de la nariz, inducido por una inflamación de la mucosa nasal mediada por un anticuerpo, que será la inmunoglobulina E. Esto es como respuesta a una exposición de un alergeno específico. Los síntomas van a ser diversos, pero podemos encontrar frecuentemente rinorrea, o sea, mucosidad transparente. Podemos encontrar gran picor nasal. Hay obstrucción nasal intercalada muchas veces. Hay estornudos en salva. Y estos síntomas pueden mejorar espontáneamente o con una medicación. Para que se produzca la rinitis alérgica tiene que haber cierto tipo de condiciones. Primero, que la persona tenga la predisposición genética, es decir, que tenga una condición atópica, que alguien en la familia tenga o haya tenido una condición alérgica. Luego esta persona, cuando tiene el contacto con el alergeno específico, lo va a reconocer y en su afán de reconocer va a empezar a formar anticuerpos. ¿De qué tipo? Inmunoglobulina E. Hasta este paso, solamente el cuerpo lo que ha hecho es se ha sensibilizado a este alergeno. En una segunda oportunidad, cuando ingresa el alergeno específico, el cuerpo, como ya tiene un reconocimiento anterior, es como que lo va a atrapar. Y en ese afán de querer atraparlo, va a haber gran liberación de mediadores químicos. ¿Está bien? Se va a liberar grandes sustancias, dentro de ellas la histamina. Esto se llama una hipersensibilidad. Esta liberación de mediadores químicos va a producir diferentes tipos de manifestaciones en el organismo. Por ejemplo, puede haber broncoespasmo, podría haber congestiones nasales, puede haber picor en el organismo. Todo esto es lo que llamamos alergia. Se clasifica de acuerdo a las guías ARIA en intermitentes y en persistentes. Intermitentes porque es menos de 4 días a la semana o en menos de 4 semanas. Y persistentes es más de 4 días a la semana y en más de 4 semanas. Ahora, a su vez, esta intermitente y esta persistente se puede clasificar en leve y en moderada grave. Si es leve, no va a afectar el sueño y no va a afectar la calidad de vida. Es decir, la persona puede ir al colegio, podría ir a trabajar. Pero ¿qué sucede en las que son moderadas graves? Si hay una afectación en el sueño y hay una afectación en la calidad de vida. Por lo tanto, estas personas probablemente vayan a faltar ya sea a la escuela o al trabajo. Los síntomas más importantes en la COVID-19 van a ser fiebre. Podemos tener pacientes que presentan una tos seca, una sensación de falta de aire. Algunos pacientes refieren tener un dolor muscular, pueden tener diarreas. Algún grupo de pacientes refiere tener una disminución en la percepción tanto del gusto como del olfato. Estos síntomas pueden ser desde leves y pueden ir incrementándose inclusive a severos. Algunas personas se van a infectar, pero no van a desarrollar ningún tipo de síntomas. Entonces, estas personas, por ejemplo, van a mejorar solamente con sintomáticos. Alrededor de 1 de cada 6 personas que hacen esta enfermedad podrían desarrollar una COVID-19 severa. Pero esto va a estar relacionado porque estas personas en su gran mayoría van a tener alguna comorbilidad adyacente. Por ejemplo, diabetes, obesidad, hipertensión.